What a time. Feels good to be here. Feels good to be here. Sisi, ngicela uxolo sithando sami. Ngicela uxolo baby, nangaqondanga ukubulala. Lase ndashiywa ngumsindo nami ngicela ngixoleni. Ngicela uxolo baby, ngiyacela. Sisi ngiyacela mntwana. Bawo ngicela usikelela kwase ngingajongene kunamele ngisebenzele ife ngoba phela ngisekhawuntable kunamele hayi kodwa kanjani uzizipho sangaqina ukubhala exams andiyazi isihlumhlelo into efemeluyunivesithi ngenzeka he uke wayiva le nto uba njolanda aphiwe akasixabisanga hayi ngithola iindaba zabantu size kanjani hayi kodwa? iindaba zabo zikhulumishelele Yo, sekumnandi shem, I enjoyed myself. Bekhona uCairo, Kabza, like everything was on point. yo ngoba indawela ngayakubuye kusaqala sike ndabhizi andiyazi uba ngiyinto nolizi sizogqibezela into zethu zesikolo nje Yadika ngisolo ngqola ngencwadi. Sendika can't lose a remote. asithumele isincwadi izime Hayi thetha nathi mntazi utheni uyabhoka sizukujaja tu. hello kwezi right Sharp wena. ndiyaphila nam udala ndizama ufuna nozizipho ke andimfumani ayikho enye inamba nomganikayo andimfumani ko Kalola number 1 nayo nje fonini. Into nabo nifuqa imibuzo. okay azohlanga wazibona ezi Anivelelwe. Into encwadi yakho usehlangwini apha. Sigquthuka sulaqaza qithi into encwadi yakho. Hayibo. Hlukane nami. okay ngixeleke ke xa umfumene to undazisa Imama khona ngibuza futhi ngibani lo aphiwe caba ngiqala kakuba Perez. ayibo amazi aphi akamntu angazeli aphiwe nje Anazi mina futhi ngomphiwe aphiwe. aphiwe ngulona uhamba lo esihle ehamba lo esihle qithi Basic. esihle kaloku ngulo wabethela utalax ethaveni nge-mt enhloko lebhiya Okay. Yeah, bazi futhi nabantu bala Perez mina. It's fine. Bye futhi nami nginozenza ndibhize enye into mandifundela kanjani. sobe sibonane Yaphiwe. Izolo ngikuthetha ngefoni. And then umntwana ngwabantu umithile mfondini. I don't know and I'm not sure. Ngireceive i-voice note from Zizi bangiqalela ukuthi u-pregnant then ngoba offline So wathi umntwana ngwakho uzakwenza ntoni ke wena? anginangxaki ngothatha umntanami aqhubeke ne-relationship yakhe. Yo awuphuma ezintweni kodwa. Yo. So bese nithola ixesha elingakanani? 2 months old. Yo. And sithandana. Hayi, ndimami. So phathela umgosi omngaka namhlanje. Ngizanazo. Uzizipho meet. Hey, usababaza. Yamazi dade yomntana. Thixo esihle. Kaze phathanga kakubi. enonowapeza Njani kaloku over the past 2 months akwethe ncaku aphiwe nephakuka aphiwe ngiyamazi lo ukhwezi uba kaphila apha entle uzakwenza nto xa fumanisa inyama kuba kaloku ngasoloko embetha ndizoyiki kaloku aphiwe lo yitshomi yam awubona isitresi uba kaloku ngasamfumana efowunini if befihlosise bezawusha out waphi ebesenza sure even if uhlala nakhwezi uyayenza iplana bathethe but ithengwatu ikhonto sikelela kwasinceda ungenelele abafuna impumelelo banye bahamba amaxhwele bafuna ukunixisha ngenene ngama mene bawo ngicela usikelela
basinceda ungenelele abafuna impumelelo banye bahamba amaxhwele bafuna ukuncisha ngenene ngama-mene yazi ntona nthanda uthetha wena liqhubeka ngonhater ngoba nditholi kowena iplate uveza nomhlathi xa uhleli nam xa ndingekho uthetha ngam ufuna ntoni kwigama lam ndiyazazi iitshomi zam so uyeka uzenza itshomi yam them niggas selling their souls but I'm selling my songs let me find fucks to give I only got one but I ain't gonna waste it lama mene afuna udidla isithende afuna ukuncisha ngenene I don't know why you're so fake you possible